الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. نعم. وجه تفسير ستة مواضع من سورة آية 50 foofu 51 que 51 bo shinga ina minga aha Umaru. Now combien yani à 54. Barakallahu fik. يا شنو يعقنوا؟ ومن يعرف الشر من الخير حذيفة ابن اليمان، حذيفة. نعم، بارك الله فيكم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. حذيفة بن اليمان دا page 54 تسيرة. حذيفة بن اليمان رضي الله عنه صحابي جليل، أبا الصحابة إبا ندم إبا تريبا كبار صحابة. يقول حذيفة مي كان الناس يسألون النبي صلى الله عليه وسلم عن الخير. Mi annasu puang kana pekaba yasaluna mbambishakat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil khairi pote ngapu ngante pira lo shuna ko ta ajanna ngantem akambenga dan shaywa ba ku na puang bi shayira. Huzaifa mi wa kuntu ana ma mbaka bayanga as'aluhu mbambishi ani sharri pote ngapu makhafata min bandiap annaka aqa fihi mangbanti ma do hadisi ban tam hadis awa hadisi nga ngati sallallahu alaihi wasallam tibsha pem wa pa malam wa fu ta vana ayra malami fala budda min ma'rifati alkhair wa ma'rifati alshar. Anji yipu wa ma'rifati alshar banji yipa yipu. Ayra malami wal ba'du yawm yaqulu eshemo pa shekwe ba niya mbanzi mi ta ta'rif al haqq ta'arraf haqq wa laysa min ad-daruri an ta'rif ma yudaduhu inshinga meket wa laysa andi min ad-daruri po injiket annaka ta'rifa ma yudaduhu unji wa ya wa funa fipu woka mbeno fipu wa puno fungame kepaka mbeno ayra malami hadha batil yambe لأنك إذا لم تعرف الباطل. Magakomeshe yimbe yadhillu khafiyan yadhillu mbwana kororop kepui khafiyan pokakeri fatadullu warovu anil haqqi tangameket la siyama shito pisha poti yupo fui yo du'atu so yo afu tepu wa du'atu dalala yarhamukallah. Papa ba wa pin futa vra alastidadi alastida te shoshan wat alastida pa ba ta ma sitin gu shoshan wa mante li idlalin nas mashin vra na fura ala da wunji nga bali nga ndo titin banziya ngonyi mata lifu ti shirku nga aba ma'ruf ngemben mi bari aba salaf kare mi pa yerpu mi pa yerpu est-ce que ka wo mi pa salaf kare wo mi pa fa pu waji mi shirku wa yunkike o ba yero mba yi mi shirku wa wo wushe siye wonte mara siye ban gushe siye mashimi utamshe mi wushe siye ba ambuina waji you know. Naam. Abo yang angon. Fa inna ko ngangano ko na kirtu. Malami fa inna abanda yirmi aksar man yadda iddin aba yirmi kwat man fa yadda iddin pene yemi fa ba tinga yin nkwa pembo penzi mi fa ba tinga yin yina wa yadda imbenzi asen kan sen kamal tangam shetia oyana نعم من ذي أنهم من الموحدين مي باتريا الله عز وجل إيمانا لا يفهم السنة كما ينبغي والله فما يجو يا السنة nganga yekaya nana na problem ponga yu inji sunna ayiran ba problema aba mi obayi sunna yu ukinji sunna shi yu agaro yo momim no fi ba 25 ans sunna tinguyi amena fi ne sunna tinguyi wala yonu she ta'sir sheton yuwa yinzi na aba shetimi aba ngare ndum kun manta aya ayar malami fal mushrikun yuna arai malami fal mushrikuna yatakarrabuna ila Allah bishirk eba mushriki fakaba yatakarrabuna banta banga shirka manka Allah bishirki en shirku yazunnuna annahu khair e mango ma ya mi rawapu li'annahu ma kafuna la ya'rifuna shirk fama ji ashirku fasaru yatakarrabuna bihi ila Allah fashambaniya. Fasaru fashan bandiya yatakarrabuna ban gabshe kat bihi ne yira shirku ila Allah man kab Allah. Anga ga mu ba shi yi mbanga. Nti ba lum ne procureur ba ya ku. I wo mbiye yi wo pu mbanga ngo pu nga manina. Wai. Anga bal manga ma yi wa bo fu na puna. A gaira fa mushrike kama ma ngebe yadda wari ta fa shiriku. Ipum kai ban da nga yu sho yi na. Anga ye fa wa wa popondiya. Ngema ji bida. Iya ba fa bida. Ndi na ba tamdumi. E shin nya wari kai ban da nga yu shin yi na. Uyan wa ga fa tasub ingana. Wa shu ma sai ta yuta. Paka maandu, paka maandu, paka maandu. Ato menga famna. Ikamata yuta. Na. Fawum pona yazbahuna li awliya. Pentin yum manga pa waliyu was-salihina pa ranka pua. Wa yatabarrakuna mbaga tabarruk mbangwanta ambwana. Wa yatabarrakuna mbanta ambwana bikuburihim tisiyasiya shab. Wa yastaghisuna bihim mbangwanta istighasa ta'aruf fara bihim popwa. Ngamba shari ya ba shan shuri iwantana marisiyan ki pambamba. Nziye na pa wa min ngam shara. Wa yaquluna mazami nahnu pina na'lam bi annahum laysa lahum andi inapwa nabawa. Pamati siyano pa waliyu paranka pa andi inapwa min al amri shay'un shay'in natangam fasaka yinan shay'in. Wa annahum pwana la yanfa'una e pami yamika pamati siyama ngari kuka pamba yenga mina wala yadruna shibaga kuka pamba yambi nzonu ne shayma. Walakinna wumpona salihuna ira ranka pano nuridu pianta min wumpopwa an ponaka yatawassaduna lana yatawassaduna pangwo menepe abat tawassul no yam te mafani yam inda Allah fa masu Allah pianta ndumi fa kiyeme ha falla ne findi ashingo mene pe fa masu Allah kai mun bana do amin be aya afokan ta limata yi fa sakan egere bona ban biya mi bi mi fundi bo ko lima shindi bo ko lima andumi lima ba we banga wani mashi ma asika akari ya kondo ngoyi go mo ngam ngoyi go ke ministre mi no aye intermediate wa upinente jamyimu mbwaye mbona mbano buware yamuna yu situation subhanallah. Ayra allah mi wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum. Kama kala Allah ngaga ka Allah wuriye an aslafihim. Po fene shap yette pam na pona. Allah riye maka. Allah mi wa ya'buduna e po na ngusha min dunillah. Moy wa ya andi Allah na. Ma bayu ko la yadurruhum. Yere yamma jani zauna. Ai bangu ci moy wa andi Allah ne da tafakisha. Ma ne yu Allah la yadurruhum. Yirma jani zauna wala yanfa'uhum. Shabayan ga man shay illam ya'budu faka ban jama shawu shi wo shi na. Iwa bangu shi na ma jani zauna shabayan ga man shay. Wum pʋɔ ya'tarifuna pẽ na n zɩ b sɛtɩ annahum mi b n daayr mi pʋɔ la yadurrunahum pʋɔ pa maan ne n zaoonab wala yanfa'uhum wala yanfa'unahum shaba yen ngama nan shayim Allah mi ma la yadurruhum wala yanfa'uhum ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله ما يقوى لا يضرهم إما جنين زونب ولا ينفعهم شبه غامر ويقولون فوق غافي غوشير غفامة السينو فنزيمي هؤلاء شيفنا شفعاؤنا أبو غافي شؤون عند الله مسي الله. غير معلم اتخذوهم شفعاء فقط. بنانغو شواب نشيشي واب ونوم بيمي بلون شواب مسي الله. وفي الآخرة أمات دين اليجنة. وفي الآخرة يعني أبا تنديني الله مي وإن وباير مي بونا لا يصدونهم عن سبيل فنا نينا تندماجه. ويحسبون مسيش أنهم يبون مهتدون فبابو يرشي. لم يتعلموا فما جيريا أنغا فما جيريا منو فهم بون يحسبون أبشن سيشب أن هذا خير مي يبابو بو أشي. نعم السلام عليكم. السلام عليكم. نعم Bonjour. Omi mongado. Naam. A gaira dia shi ya fi man ji yawa. Ban si shi mi yi raba bo. Fu. Malami wa hadha yana huwa waqi ghalib an-nas yawm. Ya waqi. Yani ya realite waqi wa yani realite mbok ghalib an-nas yawm kwa prendia. En kwa pren pa ndia shimboti yimba. Al-kasiru enkwat mina muntasibina ila al-islam enkwat muntasibina kwa rapinzia mi pawawo yani pane mfungwara bazi pawati islami neno hadha waqihum yambama ndia yatakarrabuna ila Allah bishirki pananta imbanga shika manka Allah na kashwa an ga ga mun ba ya bane in kwashi Allah na kashwa ba papi yiran di ashin ya maukani mayo wanshi mamasu Allah. مثل ينفما يتقرب المشركون الأولون غير مشركون أبم مشركين بوم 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 فان ويقولون ما عندنا غير الله أو متى منو يذبحون فانتم للقبور مشيسية وينظرون لها من يعني من كانت نبمارسية ويطوفون بها. Mbe tawaf mbe nshina na pwa wa yatabarrakuna biha mbe ngonta ambwatna matisia en kwa pwe bandia wallahi fan fa'ira pwe namba mwamba mako akan ja akishi ilon ku ngwo ngwo pata shi sie pala mpan fu pwe ndia shi fa adua wa yaquluna madami ma abadna ghayra allah mi fi ma ngushi ma wa andi allah. Lakin haulai shi rijalu salihuna yi pamba yo wa ranke tina wa nahnu pina qasadna fi wumma yu annahu mi pona yatawassatuna lana inda allah faqat yatawassaduna fanara wa menefi yan ta fa wa menefi inda allah masu allah faqat ali fi ma ngubin shayin ndubwa andu umika Pepiye Allah jami fa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Pa ba pishina nu mbo ya Muhammad mi ba ngapsha. Mo pwe yire ngwaram dia shi. Ah? Mbo agence. Yoboro nga agence yoboro ngo ma onde aga ngonto wanyi nan ku ke mbo to aseko ngo me ma onde na. Allah watin sheli tin chef mbo mbiyam fushu. Uyandu nsiendi angwa lompe. Be. Wallahu yaqul ayra Allah jami walladhina ittakhadhu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Allah bi walladhina ittakhadhu min dunihi e mo pwembwe bene nshishu mo yuwushe min dunihi yani Allah na awliya mapakisha ba ndiye po yere yema yuwushe na ba ba ngushe wa pa mi ma na'buduhum e pina ngushi wa wo mishikwe wa pan shayim illa wa ndumi liyukarribuna pa na fi ila Allah fa masu Allah zulfa nan da da yin gaushe. Awa min ba shi were ba an ko joma. Shi were ba fa shehu fa waliyuna ngebe tem di ashi imasi kum shi nga Allah yi fi wan subhanallah. Ma aradu shirk yonuna emi fi ma ngubi po shirku wala qasadnahu yani fi man ta ayu shirk wala qasadnahu shi ba bi ngobira fi man ngubi wo bi fi pasha Allah de kashaf. Nous avons les bonnes intentions. Ah, est-ce que nda intention wo wafaka sunna ba man ta'ana wa inna ma nazannu fa kawan ngoma annahum mi yu'adduna ibada fana fa ayira fana nga ibada. Ah, aka ba mu mashafa nga ibada wal qurba fa yangabsha ila Allah masu Allah subhanahu wa ta'ala yatakarrabuna nahum yukarrabunahum fa gabsha na ila Allah zulfa man ka Allah ndanda yangabsha malami unzur kaifa yati shaitan ila bani adam iyana unzur ya kaifa yati shaitan shaitanun to ila bani adam ngapo anawi adam ne mfo mfo anawi adam wa kaifa yati shayatin al-ins pina min yanga ye kaifa shayatin al-ins ila bani adam fene min to fofo anabi adam wa yuzayyinuna hadhihi al-umur manni nafwa ne shi panga wa men je nga ye shaitan ne ne wata bid'a nan waye lo jeune bid'a shi ne je me pu. Njo na ye kaye shetani ni ne pa mushiriki ne shiriku pelo njo ni shiriku mapu naqulu lahum malami pu piyadi yendi ashi na pomi antum ma ta'buduna asnaman epu puma ngushin kasha antum tatawassaduna bin nas salihin bainakum wa bain Allah punta ante rero puwa mata ante rero mafana ranka pu njawa mafana yimpo Allah na don prangu shekasha manjam te rero mafana po Allah wallahu azza wa jal yaqulu ittabara hadha shirk faqala Allah funa yira po ne shirku don re wa yu'mika re ba yu'mina problem ni an gare ka mu nshuma sembiyan shin 33 mbannuwa imi ya nuwa tawa an ga kai nuwa tawa in riya mai shuri mi nuwa tawa nuwa 33 mba yare da galin iyam 33 ya tawa na ishaliyanji don ani liyo ufu mana mba yare mi yare mbere yo na ayar malamin ba mba pu ba ma wushe yim mba bin jam te ga ma fana yuna Allah nan waririya mi wa ya'buduna fana wushe ja'alahu ibada Allah ya mai rawa mai ibada ani nga ka renner shari'a mi ya ibada na maya ama ngani mi masu Allah ba ibada na Allah mi wa ya'buduna min duni Allah fana ngushe mawa andi Allah ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum yamba yuwana nga mi wabshi rona nan shayma wa yaquluna haula'i shufa'ahuna inda Allah fuwa fana anziya mi shifu aba rabin shu masu Allah qul Allah mi riyana na bomi atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wala fil ard ake tunabbi'una Allah punta in fafsa kana Allah bima yuka la ya'lamu fis samawati wala fil ard yu Allah man jin ko pushirin jiman siyana subhanahu fa Allah wa rankiri wa ta'ala ibi mangani nazzaha nafsahu Allah rai nazzaha irraina nafsahu wa an zalika tira ka Allah ni na yo amma yushrikun in fatu yuko wa punen ba sha Allah na kashi mana fasammahu shirkan Allah funa yira ni shirku aba shirku wa umpona la yasammuna shirkan fuwa ba man fu yira na shirku yusammuna talaban shafa'a fuwa ba fu ya poka shuno fayajibu tanbih li hadha anji yi pere tanbih pere pere ma wo mata yi an ga ga pere ba ndiya funa fu ga lam number ya ga na fashin fu na lam number mfuna business mfuna affaire mfuna pasa aka mbaka mbaga no wa mbaba ma kan fu ga na ga na shi fu na pasa aka na api abal api hukumu ganti ma ama bi ngi hukumu ano nshe na jore no mi mona Ilyasun jore na farfishe na ma Ilyasun fa kama imi na Ilyasu bara fasa aka yanga afe we hafizahullah objectif shi malam na ta ga koyi umika ani liwa pu funa te yuwa pu nga nan sheyun lina mba ya lemi ai yam yuwa ya bai ma mbi na hafena. Yuwa bwe nga shi yi mi agbe agbe kere. She fu men shuru mi agbe ke. Amba men ku procureur ba yuwa agbe ke na ayendi gbe ke ma nga fu kama mbe yi mi agbe ke na. Mune pie mbumi nja men ju pwe to nja wasita shinju mbafu nja men ju pwe mpen. An men shuri shelie di pwe mba population lo reconnu shelie nzie mi mba fu pu ka muna. Poro fu pu ka muna. Me ye ma ngeri le fa na. Nye me da me bi me me ni ku procureur pe condamner quelque peu condamner oui. Pas condamner il veut rien shelie di mi fa pu. An ga ga munu ama ntemi man shuri mi yanga shirku. Me na fa'ayen fa'an Allah wal yami aba shirku. Mwa pi ndinga shirku nti mai manzi mi ya shirku na. E ba na même sentence shirk. Na da insha Allah ya yi wa ma'alam Sheikh Salih Al-Fawzan hafizahullah wallahi wa man ta'ami pogat nu shetu te yi do par tenanga insha Allah par pe mawdu al-awwal ko dan wur nga yiri po introduction pa kreonma yi nga mente abo introduction kundale kundale na yeshe insha Allah. نعم كورن. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني.